Make una come listen to wetin the very dark man talk about the late. From the post I made earlier till now, with the videos I've seen so far, My people, just to these people to deserve this. When I woke up this morning, I found out that my account of 290K. Please, oh, please, oh, guys, just hold on. Just come and listen to the update. When First things first, Mohbad did not die yesterday. Mohbad died 3, 4 months ago. You understand? That boy don die since. He was just looking for a way to leave this world. They finished that boy mentally. They pressured that boy. They finished him mentally. You understand? Secondly, Naira Marley, Bella Shmurda, Mohbad girlfriend, Zinoleesky, everybody in Marlians Record, including Bella Shmurda's sister, all of them should be arrested. All of them. All of them should be arrested for questioning. All of them has to go for questioning. All. And it's so sad that the law in this country does not work. Wait, wait, wait. That police PRO wey dey always talk say make dem go arrest Cute Abiola because he wear police uniform, 100 gay people and all these kind of things. Is it that he's not online? He's not seeing all these things? Is it that he did not see the videos of Mohbad and every other evidences that have been pulling out from different left, right, and center? Do you understand? They should carry everybody for questioning. Let's know what's going on. We are all in the dark. We don't know who do, we don't know who do. But all I know is say from what I've seen from my earlier posts that I made till now, brother, they don kill that boy since. He was a walking corpse. The boy was a walking corpse. See the video of the wheelchair where they were like him and Zlatan on the wheelchair, and then some guys came and started chasing him. See the video in the club, see all those things. Bro, they don kpai that boy since. He just dey wait to leave this world. His mental health was there, he was done. This being said, we want justice. We want to know what happened. Police PRO, Mr. Muyiwa Adejobi, you understand? Oga, which work you dey do now? You don't know your work? Nigerian police, you people don't know your work? Eh? Or is it that we must come to the station to come and file a complaint before you people start doing your work? We want to know. Ha! This country dey surprise me. Na me say this law for Nigeria no dey work o. If you no owe money, man, you no fit do law o. Ah! Rest in peace, Mohbad. Abeg, abeg, we want to know. Abeg, abeg. Mr. Olumiwa, abeg, make una gather go the man page. Him dey Twitter. We need to know. Go and comment. We need to know. We want to know. He should tell us what happened. We want to know. People, all of them should be brought in for questioning. Abeg, abeg. With the videos I've seen so far. My people, una don watch am now. The very dark man say dem wan know wetin kpai Mohbad. Say Mohbad don kpai long ago, but he was just a walking corpse. So, my people, I don't have much to say. Na the very dark man. According to the very dark man, he talk say Nigeria police, if na wetin no important, they go dey find am, they go wan make sure say they drag the thing there. This one dey very important now because according to Mohbad, the time wey he never kpai, wey still dey alive, say he use the man talk say if anything do am, make dem hold Naira Marley, all those kind talk, plenty, plenty talk. So my people, I don't know too much. Please share this video. Just like as I promise, I say if any updates dey, I go dey bring am come for una. So this is the latest updates wey I just see now. So na make me carry am come. So na true sha, if there is anything, if there is nothing, they should let this matter just lie. But if there is something they are hiding for the public, they no need to hide anything. We need to know wetin dey happen. So my lovely people, thanks for watching this video. I really appreciate every one of you. Please share this video, put love and like. Let other people, if there is any update, comment down below. Bye. See you guys in my next video. Bye.